Tulime nüüd perega jälle laupäeval metsa Leetse lõkke kohta mere ääres Paldiski kandis Pakri poolsaarel. Ja siis lastega koos siia teeme mingi lõkke ülesse ja siis teeme süüa. Äkki lennutame drooni siin ja siis võtsin kaasa veel järgmise MRE toidupaki erineva ratsiooni, mis oli eelmine kord, et võib-olla proovime seda ka, vaatame kuidas on. Hommikusöögiks teeks kohe muna ja peekonit, kalamehed on seal peal ja ilus koht on iseenesest, suvel eriti. Suvel võib siin eriti ilus olla, telgid püsti panna ja lauad ja pingid ja siin on neid Leetsis on neid kohti 5 vist oli äkki. Sa teed seal? Säti. Meie oleme nii laisad inimesed, et siin märjale ajal me ei viitsi eriti hakata metsas kuskilt puid otsima, mis on eriti naljakas muidugi, et me tuleme metsa oma puudega. Aga on jälle lihtsam. No suvel on vähe teine asi. Siis võib. See on mingi RMK plessin, aga siin ei ole seal katusel neid puid ka. Praegu vaatasin, et väga head kaasa võtsime, muidu läheb selle otsimisega aega ja otsimisega aega ja kõik venib, kõhud on tühjad, hommikust me ei söönud kodus. Et siis on lihtsam jälle. Loomulikult üks kanal YouTube'is, keda ma jälgin, Perega loodus. Tere teile, vaat nemad, minge vaadake, mis nemad teevad ja kuidas nemad teevad tuld, kus nemad võtavad puid. Tikud ja Välgu Mihkel on täielikult välistatud. Et kõik käib primitiivsel viisil. Väga lahe perekond, samamoodi lastega käivad ja ööbivad ja naudivad. Mingi visaka pilt peale. No näita, mis me ostsime. MRE pakk, ratsioon number 5. Siit peaks kohvi saama. Siistusipal. Lastele ostsime siuksed 3 ühes komplektid, lusikas, nuga, kahvel ja nuga. Ja siis naisele vähe uhkem, saab vöö külge riputada, kõik on eraldi, siuksed. Ja siis aga mina sain kõige uhkema, ei tea miks, aga siin on lusikas, siin on kahvel ja siis need käivad kuidagi, ma ei ole veel kasutanud, ma täpselt ei ole süsteemile aru või pihta saanud. Need käivad eraldi, niimoodi, kumba siis vaja on. Kui on ainult ühte vaja, saad ainult ühte kasutada. Kui on nuga ja kahvlit vaja, saad mõlemad kasutada. Tahad ainult kahvlit, saad kahvlit. Mugav asi. Ja siis ostsime veel igale ühele siuksed pisikesed topsid. Hästi head kompaktsed, käivad kummist, hea puhastada. Ja siis saab siis teed juua. Näiteks. Seni kuni lõkke käima läheb korralikult, et süüa tegema hakata, vaatame, mis siin MRE pakis on ratsioon number 5. Eelmine kord oli mul vist 4 ja Kristjanil oli 1. Siis vaatame, mis siin seekord teistmoodi on. Alkoholipaberid jälle. Mingisugused magusad kreekerid. Laustuv kohv 3 ühes. See on isegi vist parem kui see best kohvi, mis eelmine kord oli 1 teepakk. Ma ei tea, mis see siis on. Mesi vist. Okay. Šokolaad, Royal Army sinine.
sool. See on see energiakeel jälle. Imelik asi. Ärge tulge siia, siin inimesed ees juba. Siis halva kakaoga. Multivitamiini tablett. Pipar. Fruit müsli. Chicken kanakarri. Oh, sihukest pakki eelmine kord ei olnud. Siis, leib jälle. Autatud sealiha. Ühepäeva toit rannaarutsi. Siis on veel neid alkoholilappe siin. Veel ühed tikud. Näts, mille ma eelmine kord kogemata ära viskasin, sest ma arvasin, et see oli praht teiste hulgas. Suhkur ja minigripp prügikott. Ühesõnaga minu jaoks kanakarri võib-olla on ja ühepäeva toitused sina. Ja see müsli on selle veega, see on nii naljakas minu meelest, et sa teed veega müslit. Puuvilja oma ka, siin on raudsed rosinad. Ma ei mäleta, Kristjan eelmine kord oli puuvilja oma. Kas tal rosinaid oli seda, ma ei mäleta. Mul oli šokolaadi oma. Siin on kõik mingisugused need kuivatud ananasikuubikud, aprikoosikuubikud. Rosinaid ei ole? Ei, vist ei. Tere, добрый день. Tere, tere. Kus ta näiteks teadis, et me ei ole inglased? Et oleks võinud hello ka öelda. Igas keeles. Igas keeles natukene. Ja siis ostsime siuksed plekiskausid. Ei viitsi neid ühekordselt kohe tassida kaasa. Ja siis vaatame, katsetame need ära, kas need on mingid asjad või ei ole. Vahepeal sai tee valmis. Palud. Aitäh. Lapsed võtavad seda ise, mis värvi teil oli. Ja mina joon seda 3-1 sõjaväekohvi nüüd. Mis teed need on? Kohvi on kõigil on erinevad teed vist, jah. Kohvi on nagu 3-1 kohvi ikka. Küpsis juba põses, jah? Janeli võttis küpsist, jah? Emmel on küpsis põses, jah? Neil on jälle hästi, mina magusat ei söö. Nad saavad kõik need sealt MR pakis, need šokolaadid ja alvaat, kõik saavad ära proovida. Ma panen kohe, sinu panen muna praadima ja peekonit praadima ja siis ma arvan, et ma lähen lennutan drooni natuke. Oi, kena hommikusöök tuleb. Peekon säriseb, muna läheb peale. Täna ma ei ole veel hommikust. Jah, hommikust ei ole söönud täna veel. Siis saamegi siin hommikusööki nautida, vaikus ja rahu metsas, mere ääres. Juba tuulevaikne on, drooni on hea lennutada. Järgmised panni peal, ühed valmis. Müsli seal pingi all peaks ka valmis hakkama varsti saama. Sa istud ise tossu poole, kallikene. Ta ei lähe ära ka. Ta ei lähe ära ka lihtsalt. Proovi, astu sinna poole korraks. No. Mul oli pandud siin, ma enne istusin seda. Ühesõnaga droon lennutatud. Päris kodus sellega asjaga veel ei ole. Ei oska nii hästi just. Peab harjutama. Et ma sellega kuskile, ma ei tea kuhu ei lendaks. Söök on vahepeal valmis saanud. Hommikusöök, peekon ja muna. Ja tisu. Ja tisu, lapsed. Sööme kõhu täis ja siis vaatame edasi. Müsli aeg.
see lõhn ei ole üldse hea. No, proovi. Võtame uhke lusikas ja... See näeb välja, nagu keegi selle juba korra ära söönud. On soe veel või? Veiga. Ütleme nii, et ei ole minu lemmik. Aga kui ma näljas oleks, ma sööksin. Jah, selles mõttes oli see šokolaadi oma oli parem, mis me eelmine kord Kristjaniga proovisime ja mis mina sõin. Aga minu jaoks oli ta jälle liiga magus, aga Maljul oleks maitsenud see rohkem. Väga hea. Oli hea või? Paneme teistele sinna tagumisse kappi. Mis sa tahtsid, Kalja, proovida? Halvaad. On hea või? Anaisi proovib. Okei. Ei hakka välja süülitama. Avame grilli hooaja. Tegelikult ma olen ühe korra juba grilli siin teinud, aga see ei olnud väga hea aeg selle jaoks. Ja see ei olnud eriline grill ka, sest see oli tookord isa juures lumeanges sisuliselt. Tulen vaatan korraks seda kõrval olevat kohta ka siin. No me oleme seal. Kohe seal. Siit vist jälle ei paista. Aga kas siin on midagi teistmoodi? No jah. Siin on see, et pingid on... Kas seal on? Ei, seal on ka ju. Aga see on küll, et siin on see laud lähemal. Et see koht, kus me jäime grillima, seal on nagu lõkkeplatsist see laud kaugel. Et kui tahad oma toiduasjad ja kõik sinna laua peale panna, siis on vaja päris palju jalutada. No, mitte palju, aga selles mõttes ebamugavalt kaugel. Seekord on ühepaja toit, lõhn on õige, jah. Jälle mingi meeletult vedel. See ei näe hea välja. Ei näe hea. See näeb samasugune välja nagu see müsli. Paneme kõrvale siis autatud sealiha. No ei näe väga isu äratab välja. Pitsu! Sööma! Ja vaata, mis see maitse teeb. No joppen. Vesi on siin samas. Lämme peseme. Nõud puhtaks. Kuradi see ühepaja toit ei loksu mul kuskile kuradi koti põhja. Ühepaja toit oli iseenesest söödav, aga jälle täpselt samamoodi nagu eelmine kord see, mis asja ma sain, see kartuli akli ja kaste. See oli samamoodi meeletult vedel ja ei olnud üldse nii maitsev. Või vedel oli ja seda, ma ei tea, nii imelik on süüa. Aga peseme need nõud puhtaks ja siis tahan seda riisi ja kanakarrit veel proovida. Ja siis pakime siin vaikselt kokku ja lähme sinna Paldiski pangale. Lennutame seal natuke drooni ja siis varsti juba koju ära. Ei saa aru, miks see veepiirijoon peab olema väljapoole. Mismoodi ma nüüd tean siis, kas on 9 või mitte. See joon võiks ikkagi sissepoole olla. Senikaua, kui see siin valmis saab, koristame ära. Ja hakkame vaikselt kuskile poole minema, sellepärast, et tuul on tõusnud ja mere pool puhub täpselt kuklasse. Nii, asjad on kokku pandud, juba autosse viidud. Ma pidin tulema näitama ikkagi, et me oleme ilusti ära koristanud. Muidu keegi mõtleb, et kus me oma sita jätsime. Tuul tuli mere pealt, jah, hakkas peale puhuma. Ja läks natukene jahedaks asi lastel ka. Aga see kanakarri, mis me tegime, see on küll tipp-topp asi ja see on kanakarri on meil siin. See ei pidanud, vaid oligi. Isegi mina maitsin, täitsa hea oli see.
ja nendest kõige maitsvam, mis seal tänases MRE pakis olid. Et noh, need kõik olid söödavad, aga kui sa siin järjest neid proovid, siis need kõige paremini just ei maitsenud. Näljas olema. Näljas peab olema jah, siis saab need asjad söödud, aga need on ikka teistmoodi, need konservitoidud ja kõik need pakitoidud ja mis siia pandud on. Aga ei olnud kõige hullem. Nüüd proovime seda teed pidi siin nüüd vaikselt välja saada. Nüüd jõudsime Paldiski pankrannikule. No vot, siuke koht. Ilus koht on see, hästi ilus koht. Ja siin lennutame natuke drooni ja siis lähme kodu poole. Natukene saime drooni lennutada, aga suht tuuline ilm on, nii et igaks juhuks väga kaua sellega ei riskinud seal. Selline meie päev oli. Kui meeldis, siis like ja subscribe. Tšau! Tšau!